O te whaatalo whātui lau whaafonga angai le nei tai au, ma lole soifua manuialo mai o te alala Radio Samoa. Watoe a mata to tongi e whanau lima i le se fulu lua tau sanga le mātutua, pā sese mo fe malanga inga lau tele. Ma le se fulu tolu i le luas fulu ma le whātau sanga, watoe fo i le tau masani. O le so o le walo i aisu inga wa ave e sea i le malofe o inga fua, sa lea i aini pā sese to tongi mo le lima i le se fulu lua tau sanga, ma le se fulu tolu i le luas fulu whātau sanga, o lea sana o le afa o le tau o pā sese sa to tongi, peitai, o lea na whaamuta uma na nafi. Mo le telo vaenga o New Zealand, o le so le aso mua me walo ia mai ele nei suinga, e lea a fiai nisi o whaamama a venga o pasese, lea o lo ofo mai pea e nisi o pule ngā nuu. Whai mai ele Fares Free New Zealand i tala le One News, e whai tau wafe tangata wa a fie le swinga walo ia mai le so, ma e le o whai ngō fie a o iai le tau ngata o le soifuanga. Ai mai le palemia Christopher Luxon ananafi, o le to atelo tangata e le wha o ngā ina whemalanga inga lau tele, ma e le o whai ngō fie le tau ma whai e toe whaatu la i le tamau a ingo New Zealand, e ala i le tuu mai i lalo o le inflation. Ngā o ia le isi fo ipamu penisini ana po ma o lo o sue pia nei e leo leo. Te ole se fulu ana po na tu lai mai le pamu penisini le nei le zeri manireua ma na umi se taimi o iai pia leo i lea no fuanga. E o mai le taime tu ufa at seitalo tae awa toe maa we leo te awa le lua na faa o ngā mole ngaoi. Le faa pia na toe maa walawe se tasi o paka i le mamau ma le pamu. A o le isi White Road. Ripotia le herodolo o sa ilia pia nei e leo le isi te awa le e tolu iai. O le ngaoile nei ana po na tupui na itu la talo na saisai mai e leo. Tangata to o lua mai le isi fo i zeri point Chevalier ai aukilani lava o na o se fe ese a inga na tula i mai ai. Ua whaia le whaai unga le pulenga tuto atasi e ngafa matotongi o sui usufono o le palemene e New Zealand o le a mawasi itanga o totongi i le tausanga le nei. Ua silia nei ma le ono tausanga o le aisa si itanga o totongi ma o le a waulia na nafi na whaai loa ma ye le whaai unga le Independent Remuneration Authority. Lea ele ngata o le tausanga le nei, a o tausanga o totoe o le nei paia inga. O le nei si itanga o le ofa a fo iai itua lo na totongi na mai le masino o ke topa o le tausanga tāluai. E mauai le lua tesi valu pasene wha au popo, wha apele lua tesi iwa pasene a mata totongi la mua iulai. O le tausanga le nei, lua tesi wha pasene mai a iulai o le tausanga fau, ma le isi lua pasene mai a iulai o le lua afe lua ono. O nai vai aso ele ima mawatu le ana whai mai eita ita e le National Christopher Luxon wha apele Labour ia Chris Hipkins, ua tatauna whai ese wha ai unga tuto atasi le pulenga. Ai mai le so upol palemia na nafi o lana si itanga, o le a foa ia umalea i le charity. Ua toe tolo po le tatala ino le State Highway tasi Brindlewood Hills ona o le palapala solo. O le alava o lo tapuni a pele nei vaenga o le highway talu mai le Fao Gabriel. I le amatanga o le luafe lua tolu, ma o le anafa apeo le aso sfuma le tolu o le masina le nei e tatala ai. Peita ai mai le NZTA ana nafi o le ua toe tolo po mo nisi vai aso. Ona o le palapala solo o tula i mai ma o lo o tupu tonu i le nofuanga, le o lo o whaiai ngā luenga. Ele o mauti no nei se aso tonu o le atatalai. A tala muli o lo o su ele o leo le na wha o lima le tina Hamilton wha o ngai se sa mala. Na sulu le tina se tasi o ai ngai Frankton mo se fisoa soani. Ma o leana ave le ambulance ili fale mai se tūlanga ti ngai na tele. Reporti leo leana o atu le vala au le ofisa pe tuso le tūlai ono. I le afiafio le aso sa ma wha asolo ai loaso eso enga i le fale na tupu ai i le tae au ana nafi. O le tina wa a fie masani ma le na wha o lima ia te ie tusa ma wha maoni ngā leo. Ua wala au mai leo iso o se tasi na pasia Norton Road i le vau le tūlai lima ma le fitu. I le afiafio le aso sa ma na wa aia le tina ma fatia le nei e fe so o ta iatu mo nisi wha amtalanga. I Hamilton lava o le amatanga fo i le masino a perila le ana ma wai le isi tina ma ona manu anga tu ngai le awala o se tasi na wha o lima i ai se isi. O tala nao le nei tai au, manuia le nei aso.